Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, izina ry'iwanje ni Fesiyano Bankunguka, muramenyeye mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muhora wa YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Nuko rero murabona igikoresho kama mfise n'umukenke. Umukenke benshi murawuzi mu kiganiro duheruka kuko mwarawubonye. Murabona umukenke uciye n'uwudaciye, n'imvugo zimwe zimwe turabereka n'umukenke ico wakora. Mwarabonye yuko umukenke wari uwo gusoma inzoga, ivyo mwarabibonye. Hanyuma kandi twabonye yuko n'umukenke bashobora kuwukuramwo umwino wo kwina abana, abandi bavuga n'ukuyuvya. Umukenke rero mu kuwusomesha waba umeze gutya, twabonye ko ari ku mutwe, aha naho akaba ku ntango, nuko rero habanza kuba kugegena bagakurako uwu mutwe, hanyuma hakaba intango. Hariho rero imiziro yaba ijanye n'uwo mukenke ingene bagomba gusoma. Murabona aha bita ku mutwe, bamaze kuwugegena hitwa ku mutwe, aha naho ni ku ntango. Iyi nayo mwarabonye yuko ari inda y'umukenke. Mu gusoma rero umuntu yafata hagati, hanyuma rero kikazira yuko acurika umukenke, yafata umutwe akaba ari bashira mu kanwa, hanyuma rero agakwega agasoma inzoga. Nuko rero ku bijanye no gusoma inzoga rero, ico ni kimwe tubabwiye, ariko rero hariho n'izindi mvugo zijanye no gusoma inzoga ukoresheje umukenke. Ariko nk'uko mbere nabibabwiye, turavuga imvugo ari nyinshi, tutireka tuzoza turasigura imwe imwe. Nico gituma rero iyo mvugo zijanye no gusoma, imigirwa ijanye no gusoma, ingene vyagenda, n'imvugo zijanye no gusoma sindabishimitseko, kuko ndaberetse yuko gusa cazira gucurika umukenke. Twaberetse ku mutwe, mukabona no ku ntango. Umuntu rero mu gusoma cazira gucurika umukenke, umutwe niwo waja mu kanwa. Ico ni kimwe rero mbaye ndababwira kugira ngo ibindi tuzobiyage mu nyuma, kubera uyu munsi ico ngomba kubaganirira kijanye n'uwo mukenke ni imvugo ijanye n'ico bita gucira umukenke. Iyo mvugo rero ushobora kuba wamubyumva ngo tuzogucira umukenke, ngo naka baramuciriye umukenke, vyoba bisigura iki? Ego ntuje kure kugira ngo ikiganiro tugice hirya no hino, wumve ngo gucira umukenke vyasigura iki. Nuko rero twabonye aha nafise umukenke uciye. Uyu murabona ko uciye udafise akakerekana ko utaracibwa. Aha baca bazana akabugita bagakata, bagaca uwu mutwe, bagaca baca no ngaha mu ntango, bakabona gusoma. Umukenke barawuciye. Ayo bamaze kuwuca, niho rero haca haba gusoma, umuntu agasoma inzoga. Nuko rero hari ico baca bavuga rero ngo guca umukenke, bawuciye mugabo bavuga ati naka bamucirira umukenke, ni ukuvuga bamukuye mu bandi. Kuko mu gusoma abarundi iyo hari urukanywa baraja hamwe bagasoma, bagahana ikiyago, bagahana urwagwa, bagahana ayo masaka. Inzagwa zozo tuzivuga kuko zozo zije vuba kuva bitabuka bitanguye kuzira mu Burundi. Ngira ngo abagiye barankurikirana mwarumvise yuko ibitoke atari vya kera cane mu Burundi, mu biterwa vyaje hanyuma igitoke kirimwo, niho haca haza harabonekana rero inzagwa. Mbere inzoga zari zihari, zari inzoga z'amasaka, izo bita indimano, hakaba inzoga z'uburo, izo nizo zaboneka. Nuko rero bavuze ngo umuntu baramuciriye umukenke, ni ukuvuga baba bamukuye mu bandi. Bamukura mu bandi gute? Ntiyasubira gusoma
mu bandi, kuko baraha umukenke umuntu agasoma imbere y'abandi bagahanahana. Ico gihe rero uwo baciriye umukenke bavuze ngo naka bamucire umukenke, ni ukuvuga ntiyasubira gusoma mu bandi. Iyo habaye nk'urubanza yaraza bakamuha icuma ciwe, mugabo agasomera ukwa wenyene. Urumva rero yuko baba bamukumiriye, mbere iyo bamaze kumukumira kubera yaba atabonwa neza, kenshi ntiyaba acegera n'aho abantu bari. Abo rero baca bavuga ngo baraciriwe umukenke. Baca babaza ati none kugira ngo umuntu bamucire umukenke vyaba vyagenze gute? Umuntu baramucira umukenke mu gihe yakoze ibidahuye n'imico kama y'Uburundi. Hari imico abarundi bemera bakagenderako, bari baragize ingendo babona yuko ishobora kubaka ikibano ikagikomeza. Iyo rero hari umuntu arenze kw'iyo mico bakamubona, nuko hakaba ivyemeza yuko iyo mico yarenzwe n'uwo muntu, uwo muntu rero yaraheza agakurwa mu bandi. Nivyo avuga kandi ngo ni uguharira ivomo. Ni ukuvuga bamuhariye ivomo, bamuciriye umukenke, ni ukuvuga ntaba akiri mu bandi, yabaye igicibwa. Mu kuba igicibwa rero vyarava ku mvo nyinshi. Urumva nk'umwana ntiyacirirwa umukenke, twari twarumvise yuko aho hambere n'abana bataja gusoma inzoga, ahari abantu bakuze, abana mbere ntibemererwa kunywa inzoga. Abana bo mu Burundi ntibari bemerewe kunywa inzoga. Uwajanye na se mu rubanza yaba ari umwana amaze kwisununura, uwo nawe ngo baramuha agakenke agasoma nka rimwe, bati genda urabe aho wicara. Ari hafi nawe akamubwira ati ca usubira muhira. Nuko vyaba bimeze. Urumva nk'umuvyeyi yarashobora kuba afise nk'umwana akamutemberana, akamujana kugira ngo abone abantu, kuko ari nk'umwana w'umuhungu abona ko atanguye kwigirwa haruguru, baramwegereza hari abantu kugira atangure kubona ingene imanza zikorwa, ibikorwa biba mu manza, haba guterura inzoga, haba kuvuga ijambo, atangure kuvyumva. Nuko rero baramubwira ati icara ngaho, hanyuma rero agasoma nka rimwe, hanyuma akegera ikibanza bamuhaye, canke bakamubwira ati taha, babona yuko hageze. None rero nk'iyo ari umuntu amaze kuba akuze azi ikintu n'ikindi, cane cane nk'abashingantahe n'abagabo bubatse izabo, abo baba bafise ibyo bajejwe mu gihugu, abandi bose babarabirako bakabafata nk'akarorero, bakoze ibirenga imico y'ikirundi, bavuga ngo barenzwe. Abo bantu rero barenzwe barabaharira ivomo, bakabashira ku ruhande, ntibabe bagisangira n'abandi. Ivyo bikorwa navyo vyaba ari ivy'akamaramaza bakora, vyari nk'ibiki? Dufate nk'abashingantahe mu manza zabo, baragenda hamwe, bakaburanisha imanza. Bamaze kuburanisha imanza rero, hanyuma urubanza rukaja mu mwiherero. Iyo nk'urubanza bakoze urubanza rwa naka bakaruca naka na naka, hama bakavuga ati yuko rugiye mu mwiherero, abashingantahe baraja mu mwiherero bakaruca hirya no hino. Nk'iyo umushingantahe rero muri ba bandi bahize wa mwiherero avuyemwo akaza kuvuga ivyavugiwe mu mwiherero, uwo rero baca bamuharira ivomo, baramucira umukenke, ntabagisoma mu bandi bashingantahe, gushika yigaruye agasaba ikigongwe, hakaba umugirwa kandi wo ku mugaragaro wo kumuha ico kigongwe. Wumva rero vyavuga yuko ari nk'umushingantahe yabwirizwa kugumya ibanga. Urwo rubanza rwabaye, bose bakazoza hamwe kurusoma, bababuranyi atawuzi ivyavuye mu rubanza. Iyo habaye rero umwe akaza gukora ivyo bidakorwa, akaja kuri bababuranyi kubabwira ivyavugiweyo, ati burya we waratsinzwe canke waratsinze, uraraba rero ingene ubigenza, wunguruza hakiri kare canke uzogera uku n'uku n'uku. Uwo rero
yaba akoze ibidakorwa yaraharirwa ivomo bakamucira umukenke. Ikindi mu mico y'ikirundi carabuza yuko hari nk'umugabo yinjira mu nzu z'abana, warumva nk'abangwa ntibinjira ibwishwa iki ngo ntakwinjira mu nzu z'abana, ivyo vyarazira. Uwubirenzeko nawe nyene wasanga bamuciriye umukenke. Imico y'ikirundi yarabuza kurongorana hagati y'abavukana, kurongora abana, ivyo vyarazira. Agaca aba rero nk'umugabo ugasanga yarongoye umwana wiwe, aho uwo yaca acirwa umukenke, yakoze ibidakorwa vyashitse naho yaba yaborewe, agahumba n'umwana wiwe, aho yaca acibwa umukenke. Hakaba n'uwakomerekeje abandi, uwishe uwundi, ivyo vyose vyari ibintu bituma umuntu acirwa umukenke. Ivyo rero bamaze kumucira umukenke haraba umugigwa wo kwihumanura, kuko yaba yarenzwe. Hanyuma rero haraba n'umuvumu mu mico kama y'Uburundi, haraba n'umuvumu wategwa ahantu, maze uwo muvumu ukazoba ariwo bazoza baraja kurengurirako abo barengwa, abo bakoze ibidakorwa. Muca mumva rero yuko imico kama y'Uburundi yari ifise intumbero nziza ku buzima bw'abarundi. Muca mumva mbere n'igikorwa c'umuvumu, naho ibikorwa vy'umuvumu tutarabishikako ngo tubihagarareko rwose, muvyumve ingene umuvumu wari ufise ibikorwa bihambaye. Uca uba urafatako yuko umuvumu wategwa mu kibanza kanaka, maze ukazoba uwo kuzoza bararengurirako abo barenzwe. Wa muntu yakora ibidakorwa agarutse akigaya ati ngirira imbabazi, yaratanga n'inzoga, hama rero bakamujana hahantu bakagira imigigwa yuko yari yamenje, none rero bamumenjuye, yaba yimenjuye, hama rero agasubira gusangira n'abandi. Aho niho baca bavuga rero ngo baramusubije umukenke, agasubira gusangira n'abandi. Nandi ho baba baramucira umukenke bakamukura mu bandi, ntiyashobora kuja gusoma aho abandi bari, mbere ntiyaja no mu bandi. Ari umushinga ntahe ntiyasubira no gusasa mu bandi. Iyo ubirenzeko ukegera, uko vyagenda kwari ukuhe, abo bantu bose baca bahaguruka bakagusiga hano. Wegereye nk'inzoga, wabuze yuko utabwirizwa gusoma, maze bakakubuza ukegera ukakira umukenke uti na jewe nahora muri mwebwe, ico gihe cose utari bwatange izo nzoga, uti ndasavye imbabazi, ukayisoma iyo nzoga, baca bayikurekera bose, baca bigira ugasigara hano. Ni ukuvuga yuko waba usigaye nk'ikimaramare, wari kivume, ukabwirizwa kwigunga, ukazosubira mbere kuja habona, urumva yuko wasubira kuja habona ari uko wimenjuye, ntawashobora kuja, ntiwicara mu bandi, baca bagaruka bakakubisa. Urumva rero ivyo n'ibihano vyatangwa mu mico kama y'Uburundi. Nta busho bwariho nk'uku kubu, uca wumva yuko umuntu wenyene ari we yaca arondera ingene yigarura. Waba waraharuwe ivomo, ntaho wagendera mu bandi, nta kiyago ca mu bandi, ntaho mwagiriranira imiganiranire. Nico gituma asanga umuntu impera n'imperuka agarutse agasaba imbabazi. Nuko rero mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, murumvise ico bita gucira umukenke. Mwumvise ivyatuma umuntu bamucira umukenke, n'ingene bamusubiza mu bantu, agasubira gusoma mu bandi, agafata umukenke mu bandi. Kwari ukugira ngo ikibano kigume cubatswe neza. Uwakoze amakosa, uwakoze ibicumuro ntabigumemwo, ariko arondere ingene agarukanira ubunywanyi n'inshuti n'abagenzi n'ababanyi.
nuko rero mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, reka ndabasezere mvuga nti mugire amahoro, umwe wese ahaba mu vyiwe no mu biwe yubahwe. Iki cari ikiganiro kigira kabiri, tuzobandanya n'ikiganiro kigira gatatu, n'ibindi biganiro bizobandanya tuvuga umukenke. Ariko si ivyo gusa, hariho n'ibindi vyinshi bitari bike uwu mwaka tuzokora uko twakoze ku mwaka uheze, dusumbirize. Ku mwaka uheze twagumye dukora ibiganiro uko dushobojwe, ariko uyu mwaka muzobona yuko ibiganiro bizoba vyinshi gusumba, n'abatumire bazoba benshi gusumba, b'abakurambere bacu tuzobegera ku bwinshi. Nuko rero mugire amahoro.